Yo solo quiero que me bailes el techno. Quiero que me bailes el techno, techno. Técnico de clima, vamos a ver esta Samsung, porque no enfría, porque no arranca el compresor. Y ya pronto me voy a sacar el carnet de gato, anda por los tejados. Bueno, pues ya tenemos desmontado nuestro equipo. El problema era las zonas de temperatura, que están desvalorizadas, entonces le dan una lectura errónea a la placa electrónica. El ventilador sigue dando vueltas, pero el compresor no arranca porque la máquina detecta como que la temperatura es elevada, cuando realmente no lo es. Avería solucionada. Aquí tenemos nuestra Samsung. Ahí. Y bajando la temperatura. Perfecto. Know what can be taken out of an old AC unit? Let me show real quick. Seriously? This is what happens with cheap screwdriver bits. I just broke another one. And now that cover can be taken out. If you guessed correctly, what we can remove from this part is this huge fan. All the screws are in a very bad shape, so I'll wait to remove it. Now the fan was removed successfully, and now we can test it. Here I can see the scheme of connection, so we simply connect the blue and the yellow to 220 volts. Now when I connect the plug, it should start spinning. Or maybe it will explode. I didn't think it would be that easy, but there we have it. So I think during the summer this one would be a pretty useful thing. This type of garbage can only be seen here, so you can... Estoy cansado, jefe. Cansado de tanto viajar solo como un gorrión en la lluvia. Cansado de no tener un compañero que me... Vamos a revisar la falla de este X32. Vamos a checar, a quitar lo que es la tapadera de plástico del abanico del condensador. Y vamos a ver, al parecer el abanico está atorado. Aquí tiene, donde topa, ahí hay un pedazo doblado. Vamos a revisar. Mira, aquí en la parte de aquí se alcanza a saber, está un pequeño doblez hacia arriba. Es muy exacto el círculo con el abanico, entonces es importante que esté libre totalmente, porque es muy 1 centímetro, 2 centímetros del abanico al círculo, al gabinete. Bueno, mira, ahorita vamos a desdoblarlo. Toda esta parte de aquí del círculo está perfecta, nomás tiene este pequeño doblez. Vamos a desdoblar y otro poquito más, y ahí se alcanza a topar. Ahí ya está libre. Bueno, vamos a encenderlo y va a funcionar perfecto. Aquí ya está funcionando. Si te ha pasado, mándame un comentario. Saludos. Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel like